Eliante. Je dis à moi tourner back avec une nouvelle vidéo pour nous. Vidéo aujourd'hui, c'est un petit vlog, ok? Moi tourner ensemble avec vlog yo. Yeah, I don't know. Jeudi lundi, ok? Et jeudi, je vais essayer de commencer le vlog. Je vais you know, semaine la caille, bagay sa yo. Quand j'ai commencé à vlogger parce que moi j'étais malade. Ok, sur Instagram, j'ai annoncé ça hier que moi j'étais malade. Moi avec elle nous tous des depuis nous venons Florida nous connaît. Moi qu'elle a toujours malade. Depuis nous quitter Florida nous venons nous malades. Comme si nous pas système nous pas habitué à Florida encore. But anyway, pas vrai. Nous pas qui ça qui fait nous malade là, des gon fièvre bien haut sur moi guys like. Bon, c'est la première fois que je suis fière parce que l'aime de petit, je suis fière, mais depuis que je suis grand, je connais bien fière. Malgré l'aime de corona, je ne suis pas fière. Je me sens comme si nous étions fiers, mais nous sommes allés dans urgent care, pour aller au docteur. Nous avons corona, nous avons consulté. Nous avons checké si nous sommes fiers, nous ne sommes pas fiers, puis nous sentons comme si nous étions fiers, mais nous ne sommes pas fiers. Mais la première fois, je me sens fière comme ça, guys. At least, je suis malade, je suis malade, je ne peux pas manger rien, je fais 3 jours sans manger. Et juste sur le 3e jour, la fièvre est venue descendre parce qu'elle a devenu mentale. La fièvre est venue descendre, même côté fièvre est descendre, tout le monde commence à sentir grand goût. Mon Dieu, maman te fait thé, qu'elle a cherché thé, qu'elle a pas de fièvre, moi-même qui ai fièvre. Qu'elle a été malade, tout, mais elle n'a pas de fièvre, elle a toussé, arrimé, col pas bon, tête fait mal, moi-même j'ai bon fièvre. Tout ça vini, c'est les fièvres là fini sous moi et laisse ça me commencer à tousser, mais je pas tousser en pile. Yeah, bah arrivé et juste tout avec fièvre là me avec tête fait mal. Me fait que la dalle de thé a tout fait soupe tout pour moi, so même côté fièvre là descend là, mon Dieu fait que la dalle de fait thé avec soupe là, me sentir grand goût et puis me tout boire soupe là. Ben d'après ça, guys, fièvre, je ne connais pas fièvre, t'es mal comme ça. Fièvre, retirer goût, bouche, craser corps, faire zo, corps fort mal, il fait, oh my god, je ne pense pas fièvre, t'es mal comme ça. Fièvre, l'anté, ou sur moi qui l'a été hors d'un bagage, vient là pour nous checker la température, pour nous équiper fièvre là. Et de temps en temps, je checker fièvre là dans 101, 101.8. Pour dire, si lui vient dans 102, pour mal faire mal. À l'hôpital. On ne fait pas priver dans santé. Yeah, nous pas contre ça banon, nous pas contre si c'est corona nous gagne, si c'est pas corona, so aujourd'hui là nous décider de nous mettre appartement dans CVS, Walgreens, I don't know, nous aller dans appartement nous aller là t'aller, voilà parce que rivé me gêne disait, nous aller dans appartement pour nous tester pour nous voir si c'est Covid nous te gagne. Pour nous essayer Covid nous te gagne, malgré nous des amis nous tout qui malade là. Parce que là nous te venu nous t'a chill là ensemble avec amis nous mais nos amis nous prend malade qu'on a une fièvre là fièvre bien haut sous lit bagay ça so nous pas connaître si c'est I don't know si c'est nous même qui baili ou bien I don't know nous pas connaître nous pas vraiment faire là nous vini saute dans l'arrière dans les côtes caille dans caille Milan dans premier côté dans aller après ça dans les côtes d'Adia après ça nous vini là like nous vini là dans demain n'a chill avec amis nous bye ça so I don't know nous par contre côté malade la venir mais gonfièvre Dieu dit gonfièvre de nous juste point fièvre là I don't know parce que en pile monde sur Instagram a dit comme ça me poster l'aime dit malade en pile monde a dit pas corona lié gonfièvre de gen ouais ça lié pas connaît but anyway nous allons tester quand même avec nous dans la rue aujourd'hui parce que besoin bagage maquette en dedans. Et hier, moi aussi, senti bien. Nous avons nettoyé Kalan. So, nous allons faire test COVID là, nous allons faire maquette. Nous allons. Qu'est-ce qu'on va faire? Nous allons là parce que nous avons besoin à l'acheter dans Macy's. Macy's ou bien Target, I don't know. But I'm checking today, but Macy's besoin parce que Macy's gagne bagaille. Beaucoup les besoin c'est dans Macy's même jeune son voilà son laine besoin pour cabane laine là yo gars laine blanc surtout laine blanc comme si yo vinn changer couleur par contre c'est machine qui va laver ou bien I don't know but
pour me jeter laine ça yo. So voilà son nouveau laine jodi en tout. N'a juste dans la rue jodi à run errands, faire ça nous pour nous faire. Nous pipe cheveux. Moi-même qui fait cheveux aujourd'hui. OK? Dis-moi ça, Eliante pas qu'on fait cheveux. Eliante pas qu'on fait cheveux. Depuis ça c'est était une non bagay me devait accomplir. Ben dit comme ça année ça, besoin apprendre faire cheveux pour classe cheveux, bagay ça pour me ranger cheveux pour compte moi parfois. Vous comprenez pas un problème pour mal bail faire cheveux non. Pas un problème pour mal bail faire cheveux. Si pour occasion, pour n'importe petit bagay, j'ai besoin pour me connaître comment me font tirer les cheveux pour moi me font un bon petit travail dans la tête mais là, me juste faire le fond chou. OK, me faire le fond chou. On sait bon faire baby hair yo. Moi lui va man. Anyway. So, I guess on sorti, n'a pas les pita. N'a pas les plus pita parce que gen be bagay besoin parler sur yo, n'a fait ça pita parce que faut qu'on sorti kounya avec moi nous presque arrivé. Yeah. Là-dessus, moi, ça m'a acheté Nomad Rag. Là, je suis allé à Miami, je suis allé faire un petit shopping, je acheté le Nomad Rag et couleur préférée, je me dis, bon, prendre. So, yeah, avec that is my course. And then, un nouveau Yeezys, it's so cute. Comment on descend bien, guys. On descend pour nous, bien. Alright guys, quelle année obtenu moi batterie a beaucoup batterie a beaucoup fini charger non ok ma vie se prendre là quand même aussi on peut une là quand même aussi caméra mourir. You want to try to put your camera there? It's kind of big. Oh. I want to see where no. Can this flip? I want to show them. It's the ass for me. Là, nous avons plusieurs caméras kounya. So li rete collé dans mien là. I wonder if the camera is good for this in the sun though. It should be fine. It's right? fine, yeah. But yeah. Nous avons plusieurs caméras kounya so et puis moi je collé dans mien. So kounya me venir faire vidéo chita dans machine là. I can drive and talk. Ga faire vidéo chita dans une machine là pendant que je conduis me juste parler. OK, ensemble avec nous pendant caméra juste non. On va mettre la caméra pour nous tout là-dedans, juste visser là-dedans. Anyway, you want to say hi? Drink. Say hi to my vlog. What is this drink? A coffee? Just try it. It's bomb.com. Can I pass the lady clothes? She's turning. It is good. Bomb.com. Interesting. Where'd you get it? Winn-Dixie. Tastes like chai too. It actually tastes like chai. I like it. Anyway, now we're done. Bye. Oh, I forgot my cam. I keep forgetting that shit can do that. My baby. What's your favorite banana? Stressful. Halfway in. I mean, half an inch. Okay. I don't want to look at that. Let's get tested. Together. So, what am I doing? You go around 5 times. 1, 2, 3, 4,
5. Good. 1, 2, 3, 4, 5. I've got running nose. Now you got it running. Did that see me? I don't know. I was looking at you. Oh. I don't know if you were in the camera or not. Yeah. That was crazy. Okay, thank you so much. You too, thank you. Dans 2 ans, il faut email ba nous pour faire nous connaître si nous avons corona ou bien pas corona. Okay. Okay. So, nap done. Alright guys. So, je suis dans la machine là, je suis là pour un bon 30 minutes. Parce que là, wax. Yeah, that wax. So, je suis dans la machine là. So I guess ba mwe le moun. Am juste pas le moun que m'boko rele ou bien parler avec yo. I guess right cuz am ka juste parler avec nous kounya. Vidéo à noir. Ba kon sa fait noir non. Okay guys. Décidé m'aller na fermer machine là. Alright, so gen yon home goods qui bon là côté que la vin wax là. So vam juste aller l'autre bord. So vam juste marcher à l'autre bord parce que je suis dans la machine là. Home goods l'autre bord là. Let's go. Moi là home goods, j'ai pas acheté, moi l'acheter. Non, même juste garder. Même juste garder. Nous ne pouvons pas acheter rien. Nous avons bagay. Nous bagay na fait dans mian, les nous fin fait dans mian. Ti élément qui pour venir, par contre qu'il la venir non voie photo à Bali, m'a dit qu'il est le cabine. Oh, voilà la chose. Qu'il est le cabine fait mian pour nous. Il fait une photo à Bali, so la fait nous connaît. So les mian fin fait et puis là ça n'a commencé à acheter bagage mettre dans l'autre partie qui gros semi-wan ça besoin. Gros semi-wan ça besoin. Ça c'est mon gon miroir comme ça. Dans closet moi pas vrai, nous ça m'a parlé. Si regardez vlog moi quand ça m'a parlé. Comme si moi le trop petit. Regardez, ouais comme rive sous ça. Et ça fait le bon parfois lors acheter en personne. Ou plus ouais ça va acheter à qu'il order online. Ça me de besoin. Un petit j'en cher. Ouais pour ça. Regardez ça. $300. Oh, nous te kon. M'bat nous te nous zong non? Nous zong moi. So cute. Yeah, mi wa ça me gen dans bagay moi, ouais, j'en petit. They bon but li petit but ça do many like Ndi m'papa acheter gari m'kounya. M'papa acheter non, but c'est la gari. At least m'konne m'ka vin là. Besoin l'autre miroir. Yeah. Nous besoin rideau. Bagay rideau pour nous mettre en la cale.
marcher ça. Si mon bagage m'a fait nous connaître. Me fait réaliser Home Goods avec Marshalls connectés ensemble. What? Yo connecté. Regardez. Non Home Goods. M'ka juste al mais welcome to Marshalls. M'ka juste jambe là m'getan dans Marshalls. Like what? Okay. So yeah. Ba wan sérieux parce que ça. Guys, quelle affaire que l'em là il est en fini, me saisi. Après maintenant c'était à 11h01 mais 11h19. Il est fini. La marche vient je me dis mais côté mieux la marche vient je là but what? That's crazy. Il va pas le temps du tout. Anyway. Et machine d'ap marcher en dedans. Machine d'ap marcher en dedans mais quand on va venir côté même n'a pas tiré rideau. I really wanted to get it right, trying to find some balance in my life. I never really put up a fight, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Listen to me as I slow it down. Dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Slow it down. Dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. I never left a stone unturned, trying to find some love in this crazy world. I felt like I was never heard. All I wanted was to be loved. All I wanted was to be loved. Still yours if you want. You're the right, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Slow it down. Still yours if you want. You're right, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Listen to me as I say. Still yours if you want. You're the right, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Slow it down. Still yours if you want. You're right, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Hey guys. Nous sortis normal là, nous faisons bon temps normal là. Nous shop. Que on va douer shop. Pas aller dans mon shop non. OK là tu as besoin de shopping. Quand tu as besoin de nouveau gars, bagay ça yo so. Et puis moi même tout, je regarder, m'a prendre bonne belle petit bagay, me juste tout prend. OK?
tout prend. But gain, de besoin quelques rad tout, but en même temps pas besoin rad. Vraiment, et puis encore là, rad qui vient joindre moi, pas même besoin acheter rad, but rad était vraiment belle. L'autre différentes qualités rad, et me besoin yo, so just prendre cute outfit, you comprends? Just prendre. Anyway, nous allons manger lunch. We're gonna go have a lunch now. Dans un restaurant qui les moi venir avec nous. Parce que j'ai besoin manger dumplings. Manger dumplings pour moi. Ça a des ans passé, ben mec là qui te mène nous aller dans l'hôtel Georgia, qui te mène nous dans un côté où te vend dumplings. And then il te mène nous depuis là I'm like I don't know. Il était vraiment good. Après ça m'a pédé ouais photo yo sur Instagram, ce qui fait m'envie manger dumplings depuis tant date. OK, bah jamais aller so que là te dit on a dans lunch, non l'autre on va qu'est-ce Bolé, on a l'autre restaurant qui est le Bolé, nous finissons devant, demander si on a dumplings, que là dit pas quoi. So après ça me cherche l'autre côté qui a dumplings, so nous quitter le restaurant côté que là d'avoir aller. Nous allons de l'autre côté on vend dumplings, ok? So, yeah, là nous allons connaître. Anyway, nous pouvons jamais jouer le résultat. Test corona, on a pas de checker email nous pour nous voir si Walgreens voit résultat à nous. Et pourquoi jamais voir résultat venir. So nous allons regarder et puis nous dans la rue, dans shopping, nous tous côtés, nous allons continuer à corona, c'est nous allons corona. Nous tous côtés. But anyway, je veux dire, nous même encore nous dit comme ça là. Et bah on joue son fièvre lié gon fièvre de so pas blâme moi OK pas blâme moi don't come for me OK don't come for me nous dans la rue pour juste nous jeune n'a pas de résultat pour que j'aime ka venir so anyway après ça nous va la caille n'a branger chambre là of course après ça n'a parlé n'a pas d'aller. She said I won't be back in a while, don't wait. Already packed her bags, called the cab, made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go, never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it 7 days a week and this just can't be how it's supposed to end up. It's not enough. And maybe time will make you fade, but I don't know if I'm ready to just let you go away like my friends think I should. Cause what if I just wanna be with you? I don't know what the hell I'm gonna do. Honestly, I can't remember if you love me, or maybe I'm just feeling lonely, I don't know. Just let her go. She got herself. Regardez, guys, nous jouons le résultat. The results are in. Don't tell me, okay? Please don't say that. Let me look at mine by myself. You are? Let me see. Yeah. Let's put that shit away. Nous va jouer là. Ah, nous là qui va ça de tout côté. Oh. You're killing me. Oh. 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 Est-ce que nous ouais?
Ma mettre là, mon Who's everybody? The family My chat? mother and my grandparents. Oh. Me sezi. On va manger dumplings. On a parlé de ça tout à l'heure, on mange. Bon, la caisse. Non, c'est Oh my god, I should put the That's what I say, holy shit. So how many days do we... Oh, let me take a picture. T'es frette. Até a frette. Até a frette. Batterie ça chargé. Nous avons corona, guys. Nous avons corona. Eliante nous avons corona. Je sais si. Et nous avons but, il n'y a pas un problème parce que nous avons 6 jours. Depuis que corona, il a dû faire 5 jours, il était dans quarantaine. Bah, yeah, depuis faire 5 jours, et puis je dis à faire nous 6 jours, so. À continuer. Nous avons fait quarantaine, nous. Pour moi, mercredi. Nous malades mercredi. Mercredi, font un jour. Jeudi. Vendredi, samedi, dimanche. Jeudi, lundi. So, lundi 14. Lundi 14, mes tests sont positifs. Moins positif que la positive. So. Hey! Par contre, côté nous jeunes, parce que n'importe là. N'importe là pour nous jeunes, pour qu'on a ça sorti. Et là, je pense qu'on a sorti. Ça connaît. I don't know. Mon Dieu, connaît côté le sorti. Nous même qui viennent avec nous. Nous sommes mangés. Donc, le nantais vraiment good. Okay? It was good. It was, avec sauce ça, ouch. Sauce ça, il faut un pile, mais il goût un pile avec lui. But yeah, votre moins plein. Ce qu'on a nous allons ranger chambre, on a rangé chambre, on a avancé. Oh, quel est le téléphone? You didn't answer in the group chat. Oh, okay. I see. So how are you feeling? I'm 1,000%. That's good. It's so weird. That's good. That's too bad. I was gonna say we should have a COVID party, but you're doing good, so. I just wanted to check on you, see how you were doing. How are you feeling? Fine, feeling good. Yeah, we're good. We did a little bit of shopping today, so we're just gonna fix the house a little bit. That's it, radio. Forever 21. Première fois que je shopping dans Forever 21. Quand on entre dans bas, je m'achète rien. Je n'ai plus de belles bagages que moi, mais vraiment nice. Ça c'est chambre, non? Ça c'est drap nous acheté dans Macy's là.
On dirait en français, ok? J'adore. Joie de vivre. Parisienne. Ça dit là? Parisienne. Ok? Parisienne. Joie de vivre. Hein? Joie de vivre. Baby, you one by one. Joie. Joie. Why did I put an E instead of an A? Joie de vivre. J'adore. J'adore. Juliette. Juliette. Yeah, right there. Juillet. Juillet. 1900. Oh, it makes sense because they have the year right there. Yeah, it makes Yeah. sense. D'Antoine. D'Antoine. Yeah. I mean, at least I sound like I'm speaking French. Finito. Tu viens ça. Tu là. Yeah. De ça, on bat comme déjà montré non? Des lumière. Lamp sound. But yeah, that's it. Yeah. Vacuum. Nous avons une vacuum là qui a beaucoup vacuum. Nous mettons vacuum là. Okay. Chambre fini, oui, guys. Chambre fini. Nous finissons ranger le chambre. Après ça, nous devons nettoyer en bas depuis hier. Nous devons faire nettoyage en bas. Après ça, ça est package qui vient pour faire vidéo. That's it. Je vais m'acheter un fleur pour mettre. Je vais décorer le bateau. Je ne vais pas mettre rien dans le bateau, guys. Je vais mettre fleur sous ça. Et yeah, je vais mettre. Ok, whatever. Je vais juste faire une petite décoration dedans. Je vais mettre dedans juste simple. Ah oui, simple, bon, tout va bien. Puis simple, puis bon. Puis simple, puis bon. Avec bagay rose dedans. Je mettais savon là-dedans. Avec bagay pour me fouiller. Je vais acheter un bagay pour me coquer dans mi dedans. Shower, je vais mettre savon chita sur lui parce que who knows, whatever. Nous qui sommes dans tout simple, nous avons une chambre bien simple, bien comme si nous pouvons vraiment mettre des décorations en rideau, nous pouvons mettre rideau. Qui sont quoi? Parce que rideau nous avons pour nous mettre rideau avec un bench pour nous mettre, nous mettre avec des chaises, I don't know. Avec qui sont quoi nous pour nous faire avec un plan, je vais mettre dedans. Après ça me fait avec, je vais mettre un pile bagage dans la chambre. Deux chaises ou bien un bench pour mettre devant cabane. Après ça, j'ai fini. But une fois que je mets là-dedans, je m'achète dans mes six, nous te ça. Il faut vraiment belle, moi mes couleurs, moi mes gris, ok, gris blanc, moi mes couleurs bright dans la color. So c'est ça que je vais faire. Yeah, that's it. Bon pour le téléphone même qu'on aime, dès que tu m'as parlé avec nous, tout à l'heure. Ok guys, je vais continuer. Je vais continuer quand même bien. Hein? Fais-moi pas être bien gros quand je me chute, oui. Attends, la caméra ça va me blairer. Quand il doit, on t'a souhaité va tomber. So yeah guys, je vais dire parler. C'est qui ça me devait parler avec nous, bon ouais. Et puis nous connaissons la dernière vidéo que je posté hein. Oh yeah, mais ça me devait parler. Go commentaire. On commentaire on fait une vidéo channel anglais. Et pas comme si commentaire, pas comme si il pas fait mal comme si fond non, but dit yeah. En bas vidéo sur channel anglais, mon a fait commentaire. Il dit on pas comprendre haïtien. Il a dit je ne comprends pas haïtien, c'est comme si c'est trop moun yo wè k'ap marché derrière yo qui fait tout camper sur YouTube. Tout moun net qui était YouTube là. Je vais mettre screenshot dans mon calendrier pour comprendre. Mais c'est pas comme si moun nan dit non façon comme si m'ka parce que son genou sur YouTube là, nous même haïtien qui fait YouTube, nous venir, nous aller, but pour moi même
je dis là non façon il fait me sentir comme si me dit damn like pour moi me mettre en pile effort like pour nous-mêmes like pour pas juste venir sur YouTube là m'aller n'importe l'aime vle venir n'importe l'aime vle m'aller n'importe l'aime vle like juste comme si m'pas ba nous importance m'pas faire ça du tout so là moi commenter ça me dit wow lui mettez dans même catégorie ensemble avec l'autre YouTuber qui vient aller tant que yo vini Lè'W vle nous comprendre like pour moi pas faire nous ça du tout so là moi commenter ça le mettre non pas vidéo pour moi même il dit tout YouTuber comme s'il mettait dans catégorie ça pour moi même pas mettre tête dans catégorie ça du tout me font un pile effort pour pas mettre tête dans catégorie ça parce que moi li pas belle du tout et juste comme si juste I mean tout le monde gagne choix tout le monde gagne vie pas tout le monde choisit ça veut faire ensemble avec vie tout le monde yo fait ça veut vous comprenez si mon en veut venir il veut aller ça c'est choix mon non but moi même m'pa remen OK me décider pas faire nous ça m'pa juste venir si m'a déplacer me faire nous connaît que m'a déplacer OK même les déplacements fait des mois me fait des mois but me faire nous débat non avec si quand même que m'a déplacer nous comment ça me dit nous so m'pa comme ta doué non parmi moun la parler qui vini Lè'W qui aller Lè'W comprendre qui quitte YouTube dans Lè'W m'pa comme ta doué non pas me dit wow me senti pas apprécier une femme senti comme si il pas apprécier effort que moi fait ensemble avec nous effort me fait ensemble avec YouTube I don't know pour moi et comme ça me dépend dire wow il mettait dans même catégorie ça te fait mal but il pas fait mal pour non but n'ka non sens comme si c'est songer nous qui fait commentaire but pas mettre dans catégorie ça at least bon petit crédit ça c'est nous quand c'est pas bon petit crédit ça pas mettre dans catégorie monde qui juste pas mettre dans catégorie ça si c'est comme ça nous OK but pour moi même faire un pile effort pour pas faire action ça parce que pour moi elle pas belle me faire un pile effort pour pas faire me juste pas de le faire partie catégorie ça but I guess you mettez me là-dedans so yeah nous sommes parler de truck là l'aime dire nous comme ça en bonne bagarre ou gain pour payer me devler montrer nous tout ça gain pour payer leur gain truck pour leur travail leur gain truck tête truck pour toute bagarre net ou gain pour payer but at least c'est ça yo t'a fait nous payer dans tête truck pas nous OK me dit me t'a montrer nous va mettre on bah quoi anyway m'a bouché un peu bagarre là-dedans ou comme ça bouché tout ça ça est l'autre noté fait combien comme l'autre l'autre payé anyway m'a juste montrer nous paycheck ça OK c'est une ça on paycheck nous touché chaque semaine bah yo différent chaque semaine OK par exemple donc ou ka total si vous regardez en bas OK en bas ça là après on total nous fait presque on dit $13,000 12 950 pas vrai nous fait ça l'aime dit nous comme ça tout comme on pas venir dans nous mais ça qui était dans nous l'on regarder en bas net là c'est ça qui était venir dans nous ça c'est pour moi seulement OK de 2349,60 là et ça m'était touché et ça qu'elle a été touché tout non semaine OK ça c'est combien comme yo monto combien comme l'autre jo payé et trois l'autre nous dépense seulement 3 l'autre seulement yo monto combien mars noté qu'on dit combien comme total il fait et puis mais tout ça ouais dans $13,000 ça nous est tout ça qui combien comme nous était là-dedans so en total nous était 4700 4700 so yo nous chaque yo diviser par 2 et puis nous chaque jeune 2300 combien et tout mais tout ça yo qui saute yo fait nous payer dans truck là yo faut payer truck là n'a payer OK tout ça nous est là yo m'vle tout prix ça nous est sous côté ça OK pas m'acadrer OK m'entourer en bleu ça c'est divise chaque ça nous paye nous diviser par 2 donc sous MP $388 pour truck là que la paye $388 tout OK so qu'on a fait total là pour combien comme like et comme ça le bagage so yo diviser chaque yo fait ça me paye c'est les mêmes soit fond team ça chaque monde paye comme séparé parce c'est même force comme blanc me paye $388 qu'elle a payé $388 ça est pour truck là pour compte lui so en total pour truck là seulement il dans 700 presque $800 donc ouais chaque semaine et bah chaque semaine on après là
Ouais, yo mettez là. Non, ça tout n'a pas de date. Pourquoi date n'a pas être là, non? Il va pas être. Ok. So, pour trailer encore, yo fait nous louer trailer pour $137. Ma paye $137.50 qui la paye $137.50. So, en total, il y a 200 presque 260 presque $300 j'aime carré. Et puis assurance pour truck là et puis pour escrow non mais nous encore OK qui $125 chaque semaine il a fait nous payer. But il y a baoul le retourner truck là si truck là pas gagner là-dedans il y a bon escrow ça. OK avec nous avons assurance cargo assurance donc aussi trailer marchandise qui dans trailer si ta gomba qui rive nous gain assurance sur lui pour le couvrir. Assurance truck là tout si on va arriver truck là you know assurance à couvrir et trailer si on va arriver plus nous des fois nous caoutchouc éclaté dans trailer ensemble avec nous prendre un petit bout de temps ça nous fait dans la rue là guys des fois ELD c'est tablette là nous utiliser tablette là pour mettre les nous on duty off duty by ça yo fait nous payer pour les tout je nous carré seulement $5.63 moi que là tout en total nous paye $11 combien pour ELD qui c'est encore occupational accident insurance yo fait nous payer pour ça tout qui c'est encore toll yo différent selon quand on passé tant que toll ça moi nous va te payer Anpil toll pour ça $10 seulement but gain toll parfois c'est 100 combien dollars presque $200 $300 toll ou payer dans une semaine oui selon quand on passé côté ou payer toll yo fait nous payer pour toll tout et puis encore après là on fin fait ça selon combien miles ou qu'on dit pour semaine maintenant il faut payer 15 centimes 15 centimes il faut payer chaque miles ou qu'on dit so en total nous te qu'on dit pour 2000 3 4 5 5000 combien miles nous te qu'on dit so dans 5000 combien miles ça il faut retirer qu'on y a on fait mathématiques à 15 chaque 5000 miles ça on paye 15 centimes OK pas mal ça yo retire comme ça tout plus encore yo retirer yo seulement plus encore yo prend 15% dans total là encore nous ça me dit non yo prend pile yo prend pile comme nous ouais combien crété là-dedans nous ouais combien crété ça et tout ça nous gain pour nous payer puis 85% yo te ba nous dans total là encore dans tout yo fin ba nous OK dans total ça yo ba 85% dans 85% ça yo retire tout ça là-dedans et ça fait nous pas être en pile l'argent arrêté OK so login so on dit si truck là c'était pour le pas vrai tête truck là c'est pour lui ou pas gain pour payer chaque semaine so seulement t'a retirer 300 entre moi que là presque 700 et après presque $800 ou pas payer ou t'a rester dans poche si ou pas qui t'a vinn dans paycheck ou si ou pas si tu comptes pour OK s'il te pour ou t'a serré choc ça va payer chaque semaine so une façon sorte qu'a faire please l'argent si tête choc c'est pour on dit sous tes finance tête choc là ou payer chaque mois so pas d'apprendre payer non chaque mois on doit payer dans $1,200 ou bien $1,000 selon qualité choc ou acheter OK si tête choc là pour acheter ou finance ou payer pour juste fin bagali ou payer pour juste fin payer ou payer chaque mois ou payer chaque mois par contre comme selon combien comme yo $1 mais at least ou pas gain pour payer chaque semaine so ou gain plus l'argent rester dans poche vous comprenez plus encore faut serrer yo du comme ça login tête choc pour contrôle travail pour tête ou faut qu'on serrer sans taxe pour qu'on sorti là dans ça oui faut nous contrôler ça autour oui taxe pas là-dedans OK login tête choc pour faut qu'on retirer 20% mettez sous côté pour si on bagage arriver choc là plus encore faut qu'on retire 20% pour taxe OK dans total so faire dans net qui vient dans poche ou faut retirer 20% pour taxe so l'argent vraiment pas
pas venir poche. So, et ça me te vle montrer nous de login tête choc pow, OK? Bagay yo pas même tant que j'aime t'expliquer nous déjà, j'en yo parlo de choc là, yo montre comme si on fait pile l'argent ça comme si l'argent vient dans poche ou pas vient dans poche vraiment. But les tête choc là pour les ou payer chaque mois plutôt ou bien plus comme vient dans mon, mais faut qu'on faut serrer l'argent parce que pile bagay arrive choc yo dans la rien. Et ça fait un pile monde qu'on rete yo vinn perdre choc yo tout, yo obligé ba va passer tellement choc là ba problème. Dans la rien avec serrer taxe, OK? Anpil truck driver tout pas fait bagay ça là ou gen tête choc pa yo, yes, il a fait l'argent. OK, il a fait l'argent dans la rien, mais yo pas payer taxe là. Bien ça vinn cause même yo pas vraiment yo pas gain asset côté pour on dit pour acheter un caille parce que yo pas paraître comme yo pas payer taxe vraiment pour qualifier pour acheter un caille. OK, parce que pour acheter un caille guys ici yo pas combien comme qui dans account. OK, yo pas si tu gain yo pas si tu gain $200,000 dans account et bah ça qui va le faire on banque pour si on caille $500,000 pour $600,000 pour yo pas faire pour parce qu'il faut qu'on montrer que mais combien qu'on doit faire chaque année ou payer taxe là mais combien qu'on doit faire chaque année pour si un cas là-bas celle sous bien comme cash qui est impossible. OK, pas aucun monde qui a contre choc qui va gon $500-600,000 arrêter là pour dire voilà son cash. OK, so bagay c'est difficile le travail pour contre et peut-être ça me devait faire nous ça tout bagay choc là li pas même gens a parlé dans la rien ou fait $15,000 $12,000 chaque semaine comme on pas venir dans poche. OK, ça me devait montrer nous ouais là ça on preuve ça on paycheck qui pas la montrer nous tout paycheck moi like that just trop personnel. Bon monde qui aime parler de l'argent nous on partager vie avec nous gars on partager l'argent avec nous tout ça comme si pas gain vie personnelle du tout. But yeah, whatever on ka paycheck ça. Yeah. C'est comme ça va la marché de hein. So nous finissons ça. Et puis dans dernier compagnie moi qui la travail pour yo nous te fait plus d'argent que ça. C'est ça que fait me dire nous que parfois ou ka travailler avec un compagnie ou fait plus d'argent que un monde qui gagne tête choc pa yo ka travailler à tête yo. Ou jeune freedom seulement. Yeah, puis là nous te vraiment mes vidéos ça me te parler des parents haïtiens, bagay ça yo like pour nous pardonner parents haïtiens nous. Yeah, me content en pile et ça fait le bon parfois pour partager un peu les bon pour partager un peu bagay. Donc parce que parfois qu'on pense c'est ou même qui dans situation ça seulement pourtant il y a pile l'autre monde qui dans même situation ça m'a avoir cap subir même bagay là ça m'a avoir like ou pas connaît. OK, so parfois les bon là I don't know, pour moi les bon là partager un peu bagay ou aider l'autre pour le sentir parfois le sentir ou pas seul et pas même qui seul dans situation les bon il faut OK comme c'est pas ou même qui problème non ou on prend c'est pas au problème non gen l'autre monde qui a subi même bagarre là tout pour moi li bay force de partager un peu de bagaille en pile nan nous a dit histoire nous dans commentaire mais ça nous passer en bas parents haïtiens yeah j'aime te dire nous si nous ka jeune dans nous pour nous partager au monde parents nous fait sou pas capable tout pas capable parfois gen de ça parents fait petit tout nous comme ça parents gade si depuis mon c'est pas tant que situation moi maman c'est pas situation comme si maman fait mon bagage vraiment nous comprenons c'est moi des bagages qui te viennent faire me penser que moi pile monde moi gars qui t'a mettre parole c'est parce que l'autre te lever avec nous pas te lever avec qu'il faut penser ça non non je me dis non des raisons OK des raisons qui fait me dire ça et bah juste pas partager tout bagaille en pile parents ici yo mais petit yo juste pas comment pour yo bon love là il pas comment pour yo bon l'amour il pas comment pour yo montrer que yo vraiment que yo I don't know yo juste pas comment pour yo bagaille l'amour yo juste affection yo pas connaître yo pas comme ça du tout yo but y'a trust me y'a tout un monde pour OK yo pour yo goût mais pour yo juste pas connaître but nous même qui gagne jeu clair nous connaît bagaille yo c'est nous même qui pour comprendre que yo remet nous comprendre que yo vle bien pour nous comprendre que I don't know but me comprendre konya me comprendre parents ici konya me comprendre moi qui j'en yo parce que yo même là a grandi tout pas vraiment gain
parents yo pas vraiment ba yo l'amour tout et comme ça yo grandi yo connaît pour yo grandi depuis revenir l'âge faut que yo gon mari pour y faire petite. OK et comme ça yo connaît et ça yo connaît. So yo même là yo grand tout, là yo fait petite tout so yo et comme si ça yo connaît tout pour yo lever à l'école, bah ça yo. Pour aller faire vie pauvre. But yeah. Maman son moun qui passe en bonne maladie, Anpil, il pas ka vraiment lever ti moun yo, yon ti moun yo pas vraiment lever ensemble avec lui. So, et 2012, je pense que Wishen a arrêté avec maman. 2012, Wishen a 16 ans, Wishen a arrêté avec maman. Wishen a pédé malade, était à l'hôpital, bah ça so nous tout net, maman pas vraiment. Moun qui lever avec maman, a dit c'est gogo. Parce que depuis le gogo fait, puis jusqu'à le gagne vent, il vient ici, et laisse ça. Depuis le petit, puis juste à 9 ans. Et il m'a dit qu'ils font-ils lever avec maman. Après ça, non, maladie, peut-être maladie. So, anyway, remets maman nous, remets papa nous, remets parents nous, si nous capables, ok? But si nous a abusé nous tout, ça va dire pour être en ballon, gen moun, gen parents, et loin pour être parce que yo toxique, ok? Yo toxique en pile. Il faut pas ka vivre avec content. So gen moun ou ka pardonner yo et pour être loin yo. Gen moun tous ou ka pardonner yo, ka vivre avec yo, pas capable tout, it's okay. Chercher dans cœur, de ou pas capable, quoi dans tête ou quoi dans son sens ou là, de ou pas capable ou juste rester loin. Tu comprends? Tout ça là dans tout. Bah toi connais, nous grand n'a connais n'a senti. Anyway, that's it. So, I guess on joue vlog ma banou. Pour vlog ça parce que nous pas longtemps so m'pa vle. Nous pas longtemps so m'a juste quitter vlog ça pour compte li. I don't know ça nous va serrer li ou. Na commençons l'autre vlog demain. OK, m'a juste quitter vlog ça pour compte li pour pas faire pile temps pas poster parce que get en n'importe. Je dis à faire 5 jours de me poster. Bye, nem bouché, ok, I don't know why, mal boîte tes membres de fait pour moi. N'après nous l'autre vlog. Merci parce que vous avez regardé cette vidéo. And yeah. Merci parce que vous toujours supporté, nous toujours campé là avec, nous juste bon love and support and just thank you. And okay, yes, positif pour corona, but no okay, nous getons 6 jours, je dis à faire nous 6 jours ensemble avec les so, je dis pour quarantine pour 5 jours, je dis à faire 6 jours so bon c'est nous OK, m'a mettre masque. Bon c'est nous OK. Nem boucher seulement après ça. Nous OK, moi qui est en forme, nous pas sentir nous malades so. Fine. So